Hraunið í Meradölum á aðeins eftir að hækka 6 metra áður en það flæðir út úr dalnum. Hraunbrúnin hefur hækkað 4 metra á hálfu mánuði. Landhelgisgæslan fann engin merki neðansjávar gos undan Reykjanes í nótt. Ármann Höskuldsson eldfjallafræðingur segir ekki ólíklegt að gjósi þar, komið sé tími á eld í hafi. Þórólfur Guðnason sóttvarnalækni segir að það sé enn markmiðið að halda kórónuveirun í skefjum. Það er ekki að láta veiruna ganga samfélagið til að ná hjarðónæmi. Orðans hafi verið miskilinn í morgunþætti á Bylgjunni. Fjölskyldur að minnstakosti 200 langveikra barna hafa enn og aftur lokað sig af í fjórðu bylgju faraldursins. Móðir tveggja drengja segir sóttkvína erfiðari nú en áður og kvíðir því að skólar hefjist á ný. Bændur á Evia-eyju, næst stærstu eyju Grikklands, horfa á eigur sínar fuðra upp og bústofn sinn drepast í gróðureldum sem kviknuðu á þriðjudag. Íbúarnir segja ástandið skelfilegt. Gott kvöld. Hraun tekur að flæða úr Meradölum eftir 3 vikur ef rennsli heldur áfram á sama hraða. Jarðvísindamenn voru þar við mælingar í dag og telja sennilegt að brátt fari einnig að gjósa á hafsbotni úti fyrir Reykjanesi. Hraunbreiðan í Meradölum þekur nú rúmlega 4 ferkilómetra. Æða ber hraun elfur rennur niður hlíðar og engu líkara en að hún sé til vitnis lífið og kraftin sem leynist undir yfirborði jarðar. Ármann Höskuldsson líkir þessu við æðabera mannesku, en við sjáum aðeins lítinn hluta æðakerfisins. Þorvaldur Þórðarson og Ármann Höskuldsson, eldfjallafræðingar, voru á vettvangi í dag við mælingar. Já, í dag ætlum við aðeins að fá bara hvar hraunið, hvað að komið hátt hérna í jöðrunum. Já, við erum alltaf að bíða eftir því að sleppi út úr Meradölum og núna stöndum við eiginlega í því skarði sem að það væntanlega fer út þegar það kemur. Ármann segir að úr því að gosið lifði sólarhringin og meir en það og fór sér hægt, var ljóst frá upphafi að gosið gæti staðið í fremur langan tíma. Nú eru tæpir 5 mánuðir frá því að eldgosið hófst. Látið ekki blekkjast þótt lítið virðist hugsanlega og segði þegar þið horfið á svarta hraunhelluna. Því eldfjallafræðingarnir haldaði fram að þetta sé einstaklega duglegt hraun. Það hækkar og hækkar undir yfirborðinu. Nú á það aðeins 6 metra eftir, áður en það fer út úr Meradölum. Stopparinn eiginlega hrauni sjálft, það hleður í og svo þegar þar að kemur þá springur út og svona svipaður að gerast á hólunum hérna bak við okkur. Það eitt svona hóll sem búin að hlaða í sig og nú komið gata á hann og þá streymir hraunið út. Þannig við raunum með eiginlega, hvað var að segja, 2-falt hraun hérna. Þannig að það hraun sem eru að koma niður eftir hraunrásunum, æðunum og það leggst yfir helluhrauni sem er síðan þar undir að tekast upp. Og ef þú átt að gefa okkur fræði heiti á allar tegundir af hrauni sem við sjáum hérna í grennd við okkur. Þá náttúrulega byrjum við á helluhrauninu og síðan hinum endanum sem apalhrauninu sem það úfnasta og seigasta hraunið. Og síðan höfum við allt þar á millis eins og klumparhraun og uppbroti helluhraun og hérna hraunreipahraun og skælhraun og þar fram við til götunum. Þetta er náttúrulega bara algjörlega einstakt. Svona gos hef ég aldrei séð, ekki hér á Íslandi. Þetta er algjörlega einstakt gos sem að kemur svona rólega upp til yfirborðs og ekkert virðist hafa áhrif á það að það bara tekur undir sig landið bara hægt og rólega eins og því þóknast. Reykur sást á hafi út í gær og var hugsanlegt talið að farið væri að gjósa á hafsbotni úti fyrir Reykjanesi. Veðurstofan segir engin merki það, en Ármann Höskuldsson er ekki frá því að svo gæti verið. Það er alls ekki dólíklegt. Við erum með svona meðaltali á Reykjaneshryggnum hér næst landi, svona 2 eldgos á öld. Við vorum með sennilega síðasta gos í 73 og svo annar 26, það er semst á síðustu öld. Þannig að það er bara komið tíma á það að það verði lítil gos þar. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir segir að markmið sóttvarna yfirvalda sé það sama og hefur verið verja viðkvæma og halda veirun í skefjum. Ummælans á Bylgjunni í morgun hafi verið miskilin. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir sagði umræðuþættinum Sprengisandi á Bylgjunni í morgun að hjarðónæmi næðist með því að leyfa kórónuveirun að ganga án þess þó að spítalinn riðaði til falls. Þórólfur veitti viðtalið þrátt fyrir að vera í sumarfríi, en staðgengill hans veitti fjölmiðlum viðtal í dag og það var annað hljóð í henni. Hún segir að það sé ekki á dagskrá gefast upp, ekki á meðan þúsundur séu í einangrun og þau sem leggjast á spítala séu talin í prósentutölum af þeim sem smitast. Fréttastofa náði á Þórólfur rétt fyrir fréttir og hann bar það tilbaka að það ætti að sleppa veirunni lausri samfélagið.
Já, þetta er allavega ekki alveg rétt, sko. Hvort sem að þetta hefur, hvort sem að ég hef sagt þetta ekki er nógu skýrt eða hvort þetta er eitthvað tilvitnin eitthvað skrítin, en þetta er ekki þannig að veiran verður bara látin geisa hér yfir allt. Það hefur aldrei verið stefnan. Þannig að það er ekki lengur takmarkið að ná þessu hjarðónæmi? Takmarkið er að ná hjarðónæmi á einn eða annan máta, annarkvort með bólusetningu. Við höfum reynt að helmingur af þeim sem eru bólusettir eru ónæmir og þannig að við náum hjarðónæmi hjá þeim. En við til að ná hjarðónæmi í samfélagi þá þurfa fleiri að vera ónæmir gegn meirunni. Og það er þá ekki hægt að gera það öðruvísi heldur en að bólusetja betur eins og við erum að gera með þriðja skammti endur bólusetja þá sem eru viðkvæmastir. Þannig við getum náð því á margan annan máta heldur en að segja nú látum við bara veiruna að ganga lausa um samfélagi. Það hefur enginn sagt. Ég hef alltaf sagt það að við þurfum að vera með einhvers konar takmarkanir bæði á landamærum og eins innanlands og svo erum við með þessar bólusetningar og getum mænstir það jafnvel að fá ný bólefni eða endur bólusetja. Þórólfur er búinn að skila minnisblaði til ráðherra um framtíðar sín og faraldurinn. Þar eru engar tillögur um beinharðar aðgerðir. Í gær greindust 57 innanlandssmit. Rúmlega 4% af þeim 2000 sem fóru í skimun greindist. Þetta er fyrsti dagurinn í vikunni sem smitun eru undir 100. Það er ekki komið þessi sprengja sem kannski óttuðumst að myndi koma í kjölfar síðustu helgar. Það er mjög gott en það væri þetta ennþá betra ef að við sæjum greinilega minkun en hún er ekki alveg orðin greinileg. Þessu tengt, læknar bíða enn eftir betri fjármögnun heilbrigðiskerfisins og kerfisbreytingum, þetta segir formaður læknaráðs Landspítala. Það sé ótækt að spítalinn hafi hámarksrúmanýtingu í venjulegu árferði. Mikil umræða hefur skapast stöðu spítalans í vikunni. Fjármálaráðherra sagði að aðgerðir ríkisstjórnarinnar til að efla heilbrigðiskerfið hefðu ekki skilað tilætluðum árangri og að framleiðinni hefði ekki aukist samhliða aukinni fjármögnun. Við höfum hrópað fyrir daufum eyrum mjög lengi, árum saman og erum orðin svolítið lúin satt best að segja. Og ég veit að almenningur klóra sig líka í kollinum yfir þessum sífelldu neyðrópum frá okkur. En við upplifum ekki að það hafi verið farið innan raunverulegar úrbætur. Þannig að við vildum bara leggja sagt, okkar orði í belg í þessu umræði. Að undirstrika að við erum ennþá að bíða eftir kerfisbreytingum og í rauninni betri fjármögnun kerfisins. Þannig að spítalinn er alltaf í hámarks rúmanýtingu í venjulegu árferði. Það sést á tölum rúmanýtingu klukkan 6 að morgni sem fréttastofa fekk sendar. Frá 2012 til 2020 hefur rúmanýting verið 95-105% á öllum deildum nema á skurðstofum og gjörgæslu. Steinun fagnar því að það eigi að reyna að létta á spítalanum í núverandi ástandi. Meðal tillagna heilbrigðisráðherra var að fjölga hjúkunarrýmum á landakoti þar sem Steinun starfar sem yfirlæknir. Maður setti spurningamerki við það. Það kom náttúrulega út svört skýrsla þarna húsnæði Landakots og ég velti fyrir mér hvar þar innan hús þetta fólk gæti að rúmast og hvort að það sé eðlilegt að fjölga sjúklingum þar innan veggja Landakots í yfirstandandi bylgju. Að minnsta kosti 200 fjölskyldur langveikra barna á Íslandi er í svokallari verndarsóttkví vegna COVID-19. Móðir tveggja drengja með arfgengan ónæmisgalla segir lífið í fjórðu bylgjunni allt öðruvísi en í þeim fyrr. Þórun Eva G. Pálsdóttir og synir hennar tveir, Erik Valur og Jón Sverrir, glíma við genatengdan ónæmisgalla og eru í sérstökum áhættuhópi gagnvart COVID-19. Fjölskyldan er vön að þurfa að halda sig til hlés en hefur þurft að vera í mun strangari sóttkví en áður eftir að faraldurinn skall á. Þórun segir fjórðu bylgjuna frábrugðna hinum. Á meðan þau þurfa að passa sig jafn vel og í fyrri bylgjum virðist flestir aðrir geta andað léttar. Við gátum alltaf gert þetta þannig að það voru bara svona ákveðin kjarni sem maður heimsótti og svona en núna þó að þessi kjarni sé svo sami þá finnst maður ekkert eins öruggur að þetta getur bara verið hvar sem er. Yngri sonur Þórunar þarf að fara í lyfjagjöf á Landspítalanum á þriggja vikna fresti en sá eldri fær lyfjagjöf heima eins og hún sjálf. Við höfum svolítið dregið tilbaka aftur en það er kannski líka við þurfum að vera að mæta á spítalan og ég vil ekki bera ábyrgð á því að vera að fara eins og í brúðkaup í gær sem ég langaði mjög mikið að fara í og eiga svo að mæta með barni í lyfjagjöf á miðvikudag. Hún segist kvíða því að skólinn byrja aftur og líst illa á áformum að halda skólastarfi með öllu takmarka lausu. Mér finnst það mætti alveg gera það eins og var verið að gera. Og flokkita niður í hólf og svona, líka, ekki bara fyrir börnin, heldur líka bara fyrir kennarana. Framkvæmdastjóri félags einstakra barna segir fjölda foreldra hafa þurft að vera frá vinnu í nokkra mánuði í faraldrinum, ýmist vegna þess að þjónusta fyrir börnin féll niður eða til að halda þeim frá skóla vegna smithættu.
þeir foreldrar sem eru í raun og veru að sinna fullri varnarinnangrun, þau eru heima. Jafnvel hefur annar aðilinn flutt að heiman út af heimilinu svo hann getur stunda vinnu og kemur ekki inn á heimilið til að aðstoða þá hinn aðilann og börnin. Vegna þess að það eina leiðin til að halda heimilinu frítt og örugt fyrir COVID. Tillaga á Alþingi að tryggja foreldrum í þessari stöðu laun var felld af þingmönnum stjórnar meirihlutans í september. Og foreldrarnir hjá okkur eru löngu búnir með alla frítöku, frí rétt og jafnvel þolinmæði vinnuveitenda. Stjórnvöld brugðust við á vormánuðum með eingreiðslu sem var að hámarki 38.000 sem var stuðningur við foreldrar langveikra barna vegna COVID. Sá peningur 38.000 krónur vegur afskaplega lítið þegar þú ert búin að vera 6-8 vikur með barnið þitt heima í launalausum fríum. Það kom 1.5 ár og maður veit ekkert hvernig þetta búið. Þannig að ég held svona, að fólk þurfi svolítið svona að passa upp á andlegu hliðina með þetta og ég held að heilbrigðis yfirvöld þurfi svolítið svona að átta sig á því líka. Ég held að þeir sé ekki átta sig á því hversu mikið þetta erfitt fyrir fjölskyldu langveikra barna. Fjórðu helgina í röð mótmæltu frakkar aðgerðum franskra stjórnvalda í baráttunni gegn útbreiðslu kórunuveirunar. Á morgun taka gildi lög í Frakklandi sem skylda þá sem sækja veitingahús og nota almenningssamgöngur til að framvísa bólusetningarpassa. Þeim fjölgar sem mótmæla nýsamþykktum lögum sem skylda fólk í bólusetningu í Frakklandi. Hinn svonefndi COVID-passi fer fyrir brjósti á mörgum. Með bólusetningar vottorðið í vasanum kemst fólk flestra sinna ferða. En hömlur eru lagðar á þá óbólusettu á almannafæri. Frá með morgundeginum þarf að framvísa bólusetningavottorði til að fá afgreiðslu á kaffihúsum og nota almenningssamgöngur svo eitthvað sé nefnt. Mótmælendur í gær voru rúmlega 30.000 fleiri en síðustu helgi. Alors je proteste contre le pass sanitaire et surtout contre la vaccination obligatoire des déguisés. Alors perso à mon âge, je me dis que j'ai pas grand-chose à perdre, c'est pas grave. Par contre pour ma fille qui a 18 ans, même pas dans les rêves. Si on veut l'obliger à se vacciner, faut au moins qu'elle ait le choix sur le vaccin. Contre un vaccin pour un vaccin traditionnel, pourquoi pas peut-être elle le ferait, mais Pfizer avec tous les risques qu'il y a derrière, sachant qu'ils sont en cours, etc. Juste hors de question. Et puis hors tout, c'est une atteinte incroyable à nos libertés individuelles. Donc non, voilà, je ne suis pas d'accord. Rúmlega 36 milljónir frakka eru fullt bólusettir, 54% þjóðarinnar. Smitum hefur fjölgað síðustu daga. Og rúmlega 112.000 hafa látist af völdum veirunar í Frakklandi. Hingað heim. Mikil örtröð á Keflavíkur flugvelli þessa dagana. Fólk hefur haft samband við fréttastofu hvert að undan skipulagsleysi í komusal flugvallarins. Ómögulegt sé að halda fjarlægð frá öðrum og gæta að sóttvörnum. Takmarkaðar upplýsingar séu veittar hvert fólk eigi að fara og erfitt að heyra tilkynningar í hljóðkerfi. Algjör viðsnúningur hefur orðið í Leifsstöð í sumar. Þar sást varla sála þegar faraldurinn stóð sem hæst, en nú iðar allt af lífi. Í júlí voru farþegar í flugi Icelandair meira en tvöfalt fleiri en í sama mánuði í fyrra. 219.000 ferðuðust með flugfélaginu í síðasta mánuði, sem jafnmikið og fyrstu 6 mánuði ársins til samans. Isavia hefur endurráðið ríflega 200 starfsmenn en í lok árs 2020 hafði flugvallarstarfsmönnum fækkað úr 1600 í 970. Álagið hefur aukist hratt undanfarnar vikur. Starfsfólk fríhafnarinnar finnur vel fyrir þessu. Þar nú nóg að gera. Brjála. Já, maður bara búið allt bara að gefa upp. Þau segja að þegar mest lætur væri vartakt að koma fyrir einni mús til viðbótar. Og langar raðir við kassana. Langt inn í búð. Já, langt inn í búð og töskusalinn fullur og það allt vitlaust. Það mikil viðbrigði frá síðasta ári? Já, loksins förum að vinna. Það allt betra en síðasta ár. Salan í fríhöfninni fyrra var einungis 10% af því sem hún var fyrir COVID. En núna salan komin upp í 60%. Hér var mjög lítið og ekkert að gera bara í marga mánuði og var verið bara að þurrka af og laga til og svona reyna að halda bara öllu samt þannig að sé tilbúið. Og yfir það núna sérstaklega síðustu vikur í júli að það mjög mikið að gera sérstaklega ákveðna tímadags. Þannig að hérna, fólki upplifi það náttúrulega að það sé að hlaupa ansi hratt á hérna, helst mestu álagstímunum. Fjöldi farþega nú þó einungis einn þriðji af því sem hann var fyrir COVID. Í síðustu viku voru teknar upp hertar reglur á landamærunum sem hægja á allri afgreiðslu. Örtröð getur myndast þegar komu farþegar hópast inn í töskusalinn.
Dæmi er að fólk bíði í 3 til 4 klukkustundir í röð eftir því að komast út úr flugstöðinni. Starfsfólk Avior sinnir þessu eftirliti og hefur komið upp 18 básum við komuhliðið, en þeim þröngur stakkur búinn og ef fjölga ætti afgreiðslubásum, þyrfti að gera breytingar á húsnæðinu til að koma þeim fyrir. Næst stærsta eyja Grikklands, Evía, illa farin eftir gróðurelda sem illa gengur að hemja. Fólk á erfitt með að flýja undan eldhafinu, þröngir vegir eru umluktir eldi og tré og símastaurar loka flóttaleið. Eyjan Evía sem á austan við Aþenu vinsæll ferðamannastaður. Þar kviknuðu eldarnir á þriðjudag. Þéttir furuskógar á eyjunni eru kjörinn eldsmatur sem gerir slökkvistarfið erfitt. Verst staðan á norðanverðri eyjunni. Þar hafa nokkur þorp eyðilegst. Tæplega 600 slökkviliðsmenn berjast við eldana. Í þeim hópi eru rúmlega 200 kollegar þeirra frá Rúmeníu og Úkraínu. 17 flugvélar og þyrlur eru notaðar við björgunaraðgerðirnar. Bændur hafa horft upp á eigur sínar, fuðra upp og bústofn sinn drepast í eldhafinu. Börn og gamalmenn eru send frá eyjunni, en þeir sem geta reyna að bjarga því sem bjargað verður. Bæjarstjórinn í Mantuiti á Evian eyju segir í samtali við gríska sjónvarpsstöð að mörgum þorpum hafi verið bjargað vegna þess að ungt fólk hafi varist eldunum og virt að vettu í viðvaranir að drífa sig á brott. Ástandi sagt skelfilegt. Í blaðinu Eleftheros Typos var haft eftir slökkviliðsmanni að vatn úr slöngun hefði gufað upp áður en það náði eldtungunum. Talsmaður grísku ríkisstjórnarinnar sagði í gærkvöldi að 2000 manns hafi verið fluttir frá Evía-eyju og komið í skjól. Gróðureldar hafa brunnið í Grikklandi og í Tyrklandi í hálfan mánuð, 8 hafa látist í Tyrklandi og 2 í Grikklandi. Bændum sem taka þátt í verkefnum loftslagsvænan landbúnað hér á landi fer fjölgandi. Tæplega 30 sauðfjárbú taka nú þegar þátt í því. 15 nautgripabú bætast væntanlega í hópinn í næsta mánuði. Verkefnum loftslagsvænan landbúnað ein stærsta aðgerð stjórnvalda í loftslagsmálum sem snýr að búrekstri á Íslandi. Sigurbjörn Hjaltason bóndi að Kíðafelli Kjós eitt þeirra bænda sem taka þátt í verkefninu sem hófst í ársbyrjun 2020. Hann kveðst lengi hafa haft áhuga á umhverfismálum og beitt sér í þeim. Honum hafi þótt tilvalið að taka þátt í þessu verkefni. Og stærsta máli þar sennilega afurðirnar, að halda upp í afurðum á hvern einstakling. Og hins vegar ég í bindingu með endurheimt landgæða, votlendis og viðhalda fjölbreytileika lífríkisins. Miklu skiptir fyrir túnræktin að fá mikla uppskeru á hverja einingu og að vera með góðar nytjajurtir. Varðandi ræktunina þá skiptir náttúrulega mjög miklu máli að vera með uppskeru mikil tún og vera með túnin minni heldur en stærri og hafa miklu uppskeru per einingu. Vera með góðar nytjajurtir og svo nýti ég smára sem framleiði köfnunarefnir fyrir plönturnar í túnunum. Sá því í flatirnar. Til að draga úr ábyrðanotkun, sérstaklega þá innfluttri ábyrðanotkun. Fóðursmárin, sem svo gott að nota til að hjálpa loftslaginu hjá okkur, þessi hérna. Kýrnar eru sólnar í hann, en það þýðir lítið að leita fjagrablaðasmára í þessum hópi, þá verður að leita að gamla góða smárunum, þá kannski finnum við þennan fjagrablaða. Bændur gera skriflega áætlun fyrir búreksturinn og fylgjenni eftir. Þáttökustyrkur, styrkur til efnagreininga og árangurstengdar greiðslur fylgja þáttöku í verkefninu. Öll þessi verkefni eru svona gefa manni mikla ánægju og hamingju. Að auki fylgir fjármagn. Sigurbjörn telur bændur munu sjá að það borgar sig einnig fjárhagslega að kolefnisjafna landbúnaðin. Og ég held að framtíðarbóndin eða þeir sem ná árangri í kolefnisbindingu Þeir eru þeir bændur sem munu framleiða í framtíðinni. Samkoma vélhjólafólks í bænum Sturgis í Suður Dakota veldur smitsjúkdómalæknum í Bandaríkjunum miklum áhyggjum. Reiknaði með því að 700.000 manns tæki þátt í 10 daga hátíð sem hófst í gær. Vélhjólahátíðin var fyrst haldið 1938 og hverju ári síðan að undanskildum 2 árum í seinni heimsstyrjöldinni. Þessi því númer 81 í röðinni. Aðeins 7.000 manns búa í Sturgis. Í fyrra komu 462.000 gesti til bæjarins á hátíðina.
You're free here. You know, that's what it comes down to. You're free here. Does the COVID thing worry you at all? No. No. I haven't been worried about it at all. Not since day one. Vaccinated? Not vaccinated? Nope. No. Not vaccinated. Not getting vaccinated. And not getting vaccinated. Það voru 463 smit og eitt andlát tengt hátíðinni. Læknar segja hana vera tifandi tímasprengju. Í Bandaríkjunum eru rúmlega 60% full bólusettir en aðeins 46% í Suður Dakota. You're setting the stage for something like a super spreader event. We could guesstimate that, you know, half of them may be vaccinated and half not. The real risk is these folks when they go back because even the vaccinated folks as we know can't spread it. Og þá að veðri. Það verður áfram hlýtt á landinu og morgun og hiti gæti færri yfir 20 stig norðanlands. Minni líkur á slíkum hitatölum sunnan og vestanlands. Víða verður sólríkt á austanverðu landinu en skýjaða mestu allra vestast. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem í höndum Eddu Sifjar Pálsdóttur í kvöld. Við förum víða veröld í kvöld. Í Tókjó voru síðustu velunin veitt á Ólympíuleikunum sem nú lokið. Á jaðarsvelli á Akureyri voru krýndir Íslandsmeistarar í golfi. Kraftlyftingamaðurinn Julian J.K. Johansson náði frábærum árangri á Evrópumóti í Tékklandi og Messi grét í Barcelona. Og þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Hraunið í Meradölum á aðeins eftir að hækka 6 metra áður en það flæðir út úr dalnum. Hraunbrúnin hefur hækkað 4 metra á hálfu mánuði. Landhelgisgæslan fann engin merkjum neðansjávar gos undan Reykjanesi í nótt. Ármann Höskuldsson eldfjallafræðingur segir ekki ólíklegt að gjósiðar komin sé tími á eld í hafi. Þórólfur Guðnason sóttvarnalækni segir að það sé enn markmiðið að halda kórunuveirun í skefjum. Það eigi ekki að láta veiruna ganga samfélagið til að ná hjarðónæmi. Orðans hafi verið miskilin í morgunþætti á Bylgjunni. Fjölskyldur að minnstakosti 200 langveikra barna hafa enn og aftur lokað sig af í fjórðu bylgju faraldursins. Móðir tveggja drengja segir sótt kvína erfiðari nú en áður og kvíðir því að skólar hefjist á ný. Bændur á Evía-eyju, næst stærstu eyju Grikklands, horfa á eigur sínar fuðra upp og bústofn sinn drepast í gróðureldum sem kviknaði á þriðjudag. Íbúarnir segja ástandið skelfilegt. Þessi fréttatími lokið og komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ruv.is. Við segjum þetta gott að sinni og þökkum samfylgdinn helgina fyrir sæl. Á ruv í kvöld. Ólympíukvöld, samantektur á viðburðum dagsins á Ólympíuleikunum í Tókjó. Sumarlandin á flakki í sumar og hittir landan fyrir upp á fjöllum út í garði, á tjaldsvæðinu, vinnustanum og á hjólum.